49 KYF hot pachitonun si Karbi Rap Star Season 3 Final patumi chepate ponlo. Patumi thang ni phai great roxiar ni dipu guitar strum pensi terona rong pathua klam ahongjai rong Karbi Rap Star Season 3 Final patumi arni kang sampen pangcheng ponlo. Labangso Karbi Rap Star Season 3 Karbi Rap Star tima tumpen chipater pi ponsi aning kan wangason wang bom pen pining aning kan an ki thomang deng an nang pleng tanglo. Lapen la solong pining kachipati dun arni keme production na tumpen chirap chitu dun si patumi final me senpen pachun ponlo. Lapen patumi labangso final along Karbiang long adang ahin pen nang chipati dun pangrum 8 pen cricket homdo sitame patumi final kachipati long kang waipon pangrum pet pen bang trok ana tumsi chipati dun chotlo. Lapen kidam tang ni phai krep hor nia bangke audition padopon si patumi Arni ni phai krek troxy arnia bangke final padopon phitlo. Lapen pining sitame taralang so hongjai long si final kachipatia bangke padopon populo sitame ke ong par pika jok a hongjaya bang chitang dunde detla si kese samai phu Chandra Singh Kropen ke wangjia ningkan phokep ke choka hut nang thik pipa me popusi lamchak chipi dun pusi Christian Teron pen nang pachini dun. Lapen labangso Karbi Rap Star Season 3 Final kachipa haipona tumabang amen lake ke chengsia nong e kachipa long lake kiri hanjang dili. Alangli kelong appoint lake 17 lapen tangka suri troxy. Lapen certificate isi lapen adun tu hinya nong e kachipa long dun alangli sarim terang alangli point kelong lake 16 tangka suri ke thom. Lapen certificate isi lapen kijutsia nong e kachipa long dun lake munison rong par alangli appoint kelong 15 lapen tangka surihini lapen certificate isi labangke thoma tum chipalong dunsi pininga ningkan Karbi Rap Star Season 3 bangke labangke thoma tumsi haiponlo lapen laso audition along kangkrong kangsaya tum Christian Teron Season 1 lapen Season 2 ke hayatum ing saiponsi ang thek paklang ponlo tum hen pan mathapon lo ahok pede peneng si nili tum Karbi Youth Festival stage long masi ke peman panji polo ke padu panji polo bons tam nili tum bang asap so derdun chada joini peneng bang ke ladak bang si bipon rong lo AG Church playground long si Pasing Teron Christian Village long si la si non ke bang jilang bang ke hai KCS meipu ke hai nangache chagateng pen ke bang ji mate ningkan phokep ke chok golden jubilee hut bang ke hadak si Karbi Youth Festival tara lang so long si nili tumanta nang pek pon pu si nang chi chak iklo la si non ke bang ji ningkan bang ke hadak thedung pen lalun heloi chepati bang ke hadak si padu pon pu Karbi Rap Star bang ke tan charwa pe